Павелдың Каринфтағы имандаштарға яҙған икенсе хаты. 11-нсе бүлек. Бер аҙ аҡылһыҙ кеше кеүек һөйләргә рөхсәт итеп, миңә ҡарата түҙемле булһағыҙ ине. Эйе, миңә ҡарата түҙемле булығыҙ. Мин һеҙҙе Алла көнсөллөгө менән көнләшәм. Һеҙҙе бер генә иргә, Мәсихкә йәрәштем, һәм һеҙҙе уның алдына саф ҡыҙ кеүек килтерергә теләйем. Әммә хәүефем бар. Йылан һауаны үҙенең хәйләһе менән алдаған кеүек, һеҙҙең уй-фекерҙәрегеҙ ҙә Мәсихкә ҡарата ихласлыҡтан һәм сафлыҡтан нисектер тайпалып, боҙолоп ҡуймаһын ине. Ни өсөн тигәндә, берәйһе килеп, беҙ вәғәзләмәгән башҡа берәй ғайса тураһында һөйләй башлаһа, йәки һеҙгә бирелгән рухтан башҡа рух бирелһә, йәки үҙегеҙ ҡабул иткән һөйөнөслө хәбәрҙән башҡа һөйөнөслө хәбәрҙе ҡабул итергә өгөтләй икән, һеҙ ундайҙарға тиҙ ҡолаҡ һалаһығыҙ. Мин бындай самаһыҙ бөйөк илселәрҙән һис тә кәм түгелмен тип уйлайым. Һөйләргә оҫта булмаһам да, белемгә эйәмен. Беҙ быны һеҙгә бар нәмәлә һәм бөтә яҡлап күрһәттек. Һеҙҙе күтәрергә теләп, Алланың һөйөнөслө хәбәрен бушлай вәғәзләүем менән үҙемде түбәнһетеп гонаһ ҡылдыммы әллә? Һеҙгә бушлай хеҙмәт итеү өсөн башҡа берҙәмлектәр иҫәбенә йәшәп, уларҙы таланым тип әйтергә мөмкин. Янығыҙҙа булғанда ла, мохтажлыҡ кисергән сағымда ла, берегеҙгә лә ауырлыҡ һалманым. Барлыҡ кәрәк-яраҡ менән мине Македониянан килгән имандаштарыбыҙ тәьмин итте. Бер нәмәлә лә һеҙгә йөк булмаҫҡа тырыштым, һәм артабан да тырышасаҡмын. Ахайя өлкәләрендә бер кем дә был маҡтауымды тартып алмаҫ. Һеҙҙе миндәге Мәсих хәҡиҡәте менән ышандырам. Ни өсөн шулай эшләйем һуң? Әллә һеҙҙе яратмағанғамы? Әммә һеҙҙе яратыуым Аллаға билдәле. Ләкин Алла эшен беҙҙең һымаҡ уҡ башҡарам тип маҡтанырға теләүселәргә юл ҡуймаясаҡмын. Быға тиклем дә шулай эшләнем. Бынан һуң да шулай эшләүемде дауам итәсәкмен. Ундайҙар ялған илселәр, Мәсихтең илселәре булып күренергә тырышыусы алдаҡсы хеҙмәтселәр. Был аптырарлыҡ та түгел, сөнки Иблис үҙе яҡтылыҡ фәрештәһе ҡиәфәтенә инә. Шунлыҡтан уның хеҙмәтселәренең хаҡлыҡ хеҙмәтселәре ҡиәфәтенә инеүе ғәжәп түгел. Әммә ахыр сиктә, улар ҡылған эштәргә ҡарап лайыҡлы язаһы ла буласаҡ. Тағы шуны әйтәм, бер кем дә мине аҡылһыҙ тип һанамаһын. Әгәр шулай һанаһағыҙ инде, миңә аҡылһыҙға бер аҙ маҡтанып алырға рөхсәт итегеҙ. Хәҙер әйтәсәк һүҙҙәремде Раббы ҡушыуы буйынса түгел, ә аҡылһыҙ кеше кеүек маҡтаныуым. Күптәр донъя кешеләре кеүек маҡтана, шуға күрә мин дә маҡтанайым. Һеҙ шундай аҡыллы кешеләр, аҡылһыҙҙарға ҙур теләк менән түҙемлек күрһәтәһегеҙ. Берәйһе үҙегеҙҙе ҡоллоҡҡа төшөргәндә, һеҙҙең иҫәбегеҙгә йәшәгәндә, һеҙҙең менән файҙаланғанда, үҙен күктәргә күтәргәндә, битегеҙгә һуҡҡанда һеҙ түҙемлек күрһәтәһегеҙ бит. Оят булһа ла әйтәйем, быларына инде көсөбөҙ етмәне. Ә кемдеңдер нимәгә булһа ла маҡтанырға батырсылығы етә икән, ул саҡта аҡылһыҙ кеше һымаҡ әйтәйем. Мин дә батырсылыҡ итәм. Улар еврейҙармы? Мин дә. Израилдәрме? Мин дә. Ибраһим нәҫеленәнме? Мин дә. Мәсих хеҙмәтселәреме? Былай тиеү аҡылһыҙлыҡ булһа ла әйтәм. Мин уларҙан артығыраҡ. Күпкә ауырыраҡ эштәр башҡарҙым, төрмәләргә лә йыш ябылдым, туҡмалыуҙарымдың иҫәбе юҡ, һәм үлем хәлендә лә күп мәртәбәләр булдым. Йәһүдтәрҙән 5 тапҡыр 39 мәртәбә ҡамсы менән һуғылдым, 3 тапҡыр таяҡ менән туҡмалдым, 1 тапҡыр таш менән бәргесләнеләр, 3 тапҡыр карап һәләкәтенә осраным, 1 тәүлекте асыҡ диңгеҙ уртаһында үткәрҙем. Күп тапҡырҙар сәйәхәттәрҙә йөрөп, йылғаларҙа ҡурҡыныстарға дусар булдым. Юлбаҫарҙарҙан да хәүеф-хәтәргә юлыҡтым. Ырыуҙаштарымдан, бүтән халыҡ кешеләренән дә ҡурҡыныс янаны. Ҡалаларҙа, сүллектә, диңгеҙҙә лә хәүеф һағаланы, ялған имандаштар араһында ла. Хәлдән тойғансы һәм йонсоғансы эшләнем. Төндәремде йыш ҡына йоҡоһоҙ үткәрҙем. Асығып һәм һыуһап яфаландым. Ашау-эсеүҙән тыйылып торорға ла тура килде. Һыуыҡтарҙа ла булдым, яланғыслыҡта ла йәшәнем. Бынан тыш, көн һайын барлыҡ берҙәмлектәр хаҡында хәстәрлек күреүем мине баҫа. Берәү көсһөҙ булһа, уның янында мин дә көсһөҙ түгелме? Берәү гонаһҡа төшөрөлһә, уның өсөн асыу менән янмайыммы? Маҡтанырға тура килһә, көсһөҙлөгөмдө күрһәтеүсе нәмәләр менән маҡтанырмын.
Раббыбыҙ Ғайсаның мәңге мөбәрәк Аллаһы һәм атаһы белә. Мин алдамайым. Дамаск ҡалаһында Арета батшаның өлкә башлығы мине эләктереү өсөн ҡалаға һаҡ ҡуйҙы. Ә мине кәрзингә һалып, ҡала диуарындағы тишек аша төшөрҙөләр. Шулай уның ҡулына эләкмәнем.